أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай сийлахь хилла волча Дала вайна тӀабена болаш бола ер шахӀру Рамадан бутт Дала вайна а, массо бусалба нахана а Дала беркате бойла. Укх бутт чухь де дезаш дола, дезагӀа долаш дола Ӏибадат де а, Ӏамал е а Дала иман, собар, товфикъ лойла вайна. اعلموا رحمكم الله أن للصيام آدابا مستحبة. Укх марханна, укх Рамадан бутт чухь кхобуш дола, лару дезаш гӀиллакхаш да, тӀаккха суннат долаш, ларича дика а долаш. منها, царех цхьацца дераш хьахор ду вай тахан, السحور, Ӏуйкъашка хьала а гӀайттина, Ӏуйкъа хӀума яар ду. وهو الأكل في آخر الليل, буьйса эхарехь, буьйса чакхйолаш хенахь хӀума яар ду из. ТӀаккха سمي بذلك, сухьур аьле цунах цӀи яккхар бахьан фу ду аьлча, لأنه يقع في السحر, тӀаккха Ӏуйкъа хенахь из дувцаш дола дела, и хӀума яар. فقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, омра дина а ду из шеца, فقال, цо аьлла, عليه الصلاة والسلام: تسحروا, Ӏуйкъашка хӀума яалаш, хьала а гӀовтта, فإن في السحور بركة, оцу Ӏуйкъашка хӀума яаргахьа беркат ду шуна, аьлла. وأثنى صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хастийна а ду из, على سحور التمر, тӀаккха Ӏуйкъашка юаш йола хӀума из хурманца, тамарца из яар. فقال, цо аьлла, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: نعم سحور المؤمن التمر, тӀаккха бусалба саго Ӏуйкъашка хьала а гӀайттина юаш йола хӀума, цун сухьур дика хилла тамарца, оцу хурмаца, аьлла. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро кхеча хьадисехь боху, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: السحور كله بركة, и сухьур, из деррига а беркат долаш ду из, فلا تدعوه, из дита ма диталаш, шайн ницкъ ма кхочча, Ӏуйкъашка хьала а гӀоттача хӀума юаш хилалаш, аьлла цо, хӀума кхоллаш хилалаш, ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء, тӀаккха кхы хӀума ца юахь а, Ӏуйкъашка хьала а гӀайттина хин къурд бина а, тӀаккха хин къурд ца беш ма Ӏелаш, аьлла, хӀунда аьлча, فإن الله تعالى, лекха волаш вола Даьла, وملائكته, Даьла малайкаш а, يصلون على المتسحرين, Ӏуйкъашка хьала а гӀайттина, тӀаккха хӀума юаш хилла болча нахана тӀехьа салават дуьллуш бу шуна, боху. وينبغي, иштта там болаш ду, على المتسحر, оцу Ӏуйкъашка хьала а гӀайттина хӀума юаш волчунна, أن ينوي بسحوره, ший Ӏуйкъашка хьалагӀаттарца, оцу ший сухьураца нийят де деза цо, امتثال أمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара амрунна муьтӀахь хилар нийят, иштта пайхамаро дина-кх хӀара, пайхамаро де аьлла амру ду-кх кхуьнца аьлла, иштта нийят хила деза цунна, والاقتداء بفعله, цун балханна, оцу пайхамара балханна, عليه الصلاة والسلام, тӀехьавазар, тӀаккха нийятаца хила деза цунна из. ليكون سحوره, тӀаккха хӀунда аьлча цун сухьур, цун Ӏуйкъашка хьала а гӀайттина цо хӀума яар, из Ӏибадат хир долаш. وأن ينوي به التقوى, Даьлах кхерар нийят хила деза цунна цуьнца, على الصيام, оцу ший марханна тӀехь, ليكون له به أجر, тӀаккха цунна цунах ял хир йолаш. والسنة, суннат дерг хӀун ду аьлча, تأخير السحور, из Ӏуйкъашка юаш йола хӀума ма хуьллу тӀаьхьадаттар ду, ما لم يخش طلوع الفجر, тӀаккха са хилар нагахь санна сатассар цуьнга кхерам болуш мел дац, иштта тӀаьхьадеттина хила деза цунна из, اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم, из а пайхамарна тӀехьавазарца дузаделла ду. ХӀунда аьлча Къатадатах дуьйцу, عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه, Дела реза хуьлда цунна, Малик кӀант Анасах дийцина, أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم, пайхамарий, زيد بن ثابت, Сабит кӀант Зайдий, تسحرا, цу шиммо Ӏуьйкъашка хьала а гӀайттина хӀума йиъна хиллера, فلما فرغا, оцу хӀума яарах и шиъ паргӀатваьлча, من سحورهما, шайшин сухьурах паргӀатваьлча, قام النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара иза ламазе дӀахӀоьттинера, فصلى, цо ламаз динера аьлла. قلنا, тӀаккха шоаш хеттар бо Анасага асхьабаша: كم كان بين فراغهما, тӀаккха сухьур дина а ваьлла, Ӏуйкъашка юаш йола хӀума йиъна а ваьлла, цигара цунах шу шиъ паргӀат ваьлла, ودخولهما في الصلاة, цул тӀехьагӀа шу шиъ ламаза чувалара оцу юкъехь мел хан яр аьлла шоаш хеттича, قال, тӀаккха Анаса элира, Даьла реза хилва цунна: قدر ما يقرأ الرجل 50 آية, къонахчо 50 Къуръанах аят дешал йолаш йола хан, из и хан яр оцу юкъе йоалларг аьлла, иштта и 50 аят дешал йолаш йола барам тӀехьатеттина хилар оцу Ӏуйра ламазе, шекон чу а ца воьдуш, Ӏуйра ламаз хан хилла теша, ца хилла теша, шеко ю теша, яц теша аьлла, иштта хила дезаш ду из. ТӀаккха пайхамара, عليه الصلاة والسلام, кхеча хьадисехь белгалдоаккх: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب. Китаб ахӀлу, Инжил, Таврат, Забур, тӀаккха уьш доссийна хила болаш бола, тӀаккха царна тӀехьабаьзна хила болаш бола церан ахӀлу, китаб ахӀлу оал царех, церан марханеи вай бусалба наьха марханеи юкъахь йолаш йола, тӀаккха фаслу, из башхало фу я аьлча, أكلة السحر, из Ӏуйкъашка юаш йола яа хӀума я, хӀунда аьлча марха-м оцу китаб ахӀлунна а ду цхьацца марханаш лелош, бакъду церан марханеи вай марханеи юкъехь из Ӏуйкъашка юаш йола яа хӀума яар ду, хьала а гӀеттина, оцу китаб ахӀлано ца юа боху из. وتأخير السحور, тӀаккха и Ӏуйкъашка юаш йола хӀума ма хуьлу из тӀехьатеттар, أرفق بالصائم, марха кхобуш волчунна из тӀаккха дика а ду из, من النوم عن صلاة الفجر, хӀунда аьлча Ӏуйкъашка хьала а гӀеттина ахь хӀума юаш хилча, юха и ахь ма хуьлу тӀехьатотташ хилча, тӀаккха Ӏуйра ламазах хьо вижина висарах, из цунна тӀех там болаш ду из, хьо вижина висар воацаш Ӏуйра ламаз а хьай хен дийр долаш. ومن آداب الصيام, иштта оцу мархина адабах ду, цун гӀиллакхашах ду, المستحبة, суннат долаш, تعجيل الفطور, тӀаккха марха доссача хенахь из марха дастар сихо е еза, إذا تحقق غروب الشمس, малх чубузар, тӀаккха из хьакъ хилла, бакъ хилла дӀахӀоттийначул тӀехьа, тӀехьа а ца тоьтташ, ма хуьлу сиха и марха даста деза. ТӀаккха عن شهر بن سعدах дийцан, رضي الله عنه, Даьла реза хилва цунна, أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: لا يزال الناس، لا يزال أمتي аьлла а дена, тӀаккха нах, марха кхобуш бола нах, тӀаккха шен уммат, بخير, Дала шийна дика дарах дӀадер ма дац, ما عجلوا الفطر, цар марха дастар сихо мел йо. Суннат дерг фу ду аьлча, أن يفطر على رطب, тӀеда хурманаш, царна тӀехьа марха дастар суннат ду, فإن عدم, нагахьа санна и тӀеда ерш яцахьа, فتمر, тӀаккха екъа ерш, екъа хурманаш, тӀаккха уьш а царна тӀехьа дастар суннат ду, فإن عدم, нагахьа санна и тӀеда ерш а, екъа ерш а нагахьа санна яцахьа, فماء, тӀаккха хи тӀехьа марха дастар суннат ду. ХӀунда аьлча, لأن هؤلاء أنفع للمعدة, и тӀеда хурма, екъа хурма, хи малар, из хьа кийрана а, маӀидатана а, желудкана а из тӀех там болаш ду, из дийнахьа сарралца Ӏа марха а кхаьба, юха ше, тӀаккха болх бе дӀайолалуш хенахьа, цунна оцу хьа кийрана тӀех там болаш ду и даараш. وأصح للجسم, хьа дегӀана тӀех там болаш ю из, بعد الصيام, марха кхаьбачул тӀехьа, من المأكولات, кхыдолаш долча даарашах эггара тӀех там болаш даар ду из, кхыдолаш дола маларшах и хи а эггара тӀех там болаш ду. Анаса дийцар, رضي الله عنه, Даьла реза хилва цунна: كان النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات. ТӀаккха меркӀиша ламаз дале, хурманашца, рутӀубаташ, тӀеда хурманашца марха доссаш вар пайхамар, عليه الصلاة والسلام. فإن لم تكن رطبات, тӀеда хурманаш ца хилча, فتمرات, тӀаккха екъа хурманашца достар цо. فإن لم تكن تمرات, тӀаккха тамараташ а ца хилча, екъа хурманаш а ца хилча, حسا حسوات من ماء, тӀаккха хих масийтта къурд бора цо аьлла. وينبغي أن يدعو عند فطره, ша марха доссача хенахьа, цигахьа цхьа дош алар доацаш, цхьа дуӀа дар доацаш, иштта духьала хӀума а ца юаш, цигахьа дуӀа дар из суннат долаш ду, там болаш ду, بما أحب, шийна дезаш долча хӀуманца. ففي سنن ابن ماجه, Ибн Мажахах дийцан пайхамарах, صلى الله تعالى عليه وسلم, цо аьлла аьлла пайхамаро: أن للصائم عند فطره, марха кхаьбна волаш вола стагана шен фитрун гергахьа, цо марха доссача хенахьа, دعوة لا ترد, цунна Дала делла дуӀа ду, дуӀан жоп луш, иштта дуӀа ду цунна Дала делла, لا ترد, из юхатохаш дац аьлла. Дала цо цигахьа дина долаш дола дуӀа оцу шен марха доссача хенахь, цунна Дала жоп лур ду аьлла. ТӀаккха Абу Дауда дийцина, кхы а МуӀаз бин Захрата а дийцина, كان إذا أفطر يقول, пайхамаро ша марха доссача хенахь оалар: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت», оалий из, тӀаккха: «Везан Даьла, хьона марха а кхебе аз, хьа рицкъан тӀа даста а доста аз», аьле. Иштта из дешнаш а оалаш хилар пайхамаро. Кхеча хьадисехь: «ذهب الظمأ وابتللت العروق وثبت الأجر إن شاء الله». Иштта из дешнаш оалаш а хилла, хьагал дӀаели, тӀаккха пхенаш а, тӀаккха хих хӀинца хьалдузи, ял саца а сеций Дала мукъалахь аьле, иштта из дешнаш оалаш хилла цо. Иштта оцу мархан гӀиллакхашех ду كثرة القرآن, тӀаккха Къуръан дукха дешар, قراءة القرآن дукха дешар, والذكر, Даьла хьехор дукха дар, والدعاء, дуӀанаш дукха де деза, والصلاة والاستغفار, ламазаш дукха де деза, истигъфар дукха де деза, астагӀфируллахӀ дукха баха деза марха баттахь, сагӀа дукха далар. ТӀаккха хьадисехь деана: «ذاكر الله في رمضان», Рамадан бетта чухь Даьла хьехош вола саг, «مغفورا له», Дала из шийна гешт дина ва аьле. Иштта ханна эрна дӀа ца йохийча ма хуьлу, Къуръан дешар хуьлу из, зикру дар хуьлу из, дуӀа дар хуьлу из, пайхамарна салават диллар хуьлу из, Даьлага шийна гешт дар дехар хуьлу из, сагӀа далар хуьлу из, Даьла хьехор хуьлу из, миллагӀа шех дика пайда хьаболаш дола хӀума деш хила везаш ва, цу тӀехь сутара хила веза. ХӀана аьлча хьалха заман чухь хила бола дика нах, Даьлах кхераш хила бола нах, салафу-салихьинаш, тӀаккха цар марха бутт чӀоагӀа ларош хилла, кхунна ханна хӀора минот а, сахьат а, секунд а эрна дӀа ца йохийча, хӀора хьалдоккхуш дола са а, чудоьдуш дола са а эрна дӀа ца дохийча, оццул чӀоагӀа ларош хилла цар кхунна хан эрна дӀа ца йохийча. Цунах лаьца цхьа дийцар доагӀа жайнахьа, тӀаккха иштта вай буьйцуш болча, хьалха заман чухь хила бола дикача нахах цхьа саг хилла, хьалхара ди дӀа а даьлла марха баттах, тӀаккха марха даста охьахевшинча хенахьа, цигахь пайхамара суннат, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийна дарна дуьхьа, ше хурма а кхеллина, цул тӀехьа ше тӀе хи а мелла, иштта марха дестина хилла цо, хӀана аьлча даста ца дестича йиш яц, пайхамара суннат ду, из дийна дан дезаш ду. Цул тӀехьа велха волавелира баха из. Велха волавелча, тӀаккха гондахьа болчар: «Хьо хӀана велх?» аьлча, хӀинца Рамадан баттах цхьа ди дӀадаьлча, бух диснарг 29 ди бен дац аьле, иштта и ди дӀадалар бахьан долаш, и дӀаяьлла йолаш йола хан, цунна сингаттам болаш, бух диснарг йолаш йола 29 ди бен ца хилар, иштта, тӀаккха цунна гӀайгӀа йолаш, тӀаккха цунах велхар иккхина хилла цунна. Пайхамара заман чухь, Даьлера салам-моаршал хуьйла цунна, пайхамара заман чухь пайхамар а, тӀаккха цун асхьабаш цхьана гӀазоте бахана хилла, цигахьа шиъ гӀазотехь, оцу гӀазотехь шиъ бусалба саг кхелхина хилла, асхьабашех хилла уьш, Даьла реза хуьлда царна, тӀаккха кхалха а кхелхина, цул тӀехьа ераш гӀазотера юхабаьхкинчул тӀехьа Рамадан бутт тӀа а бена, и Рамадан бутт кхаьбачул тӀехьа кхарех вовш вола цхьа асхьаб, из цхьа лазар кхетта, тӀаккха шен меттахь кхелхина. Цул тӀехьа и кхелхинчул тӀехьа цхьан асхьабина, Даьла реза хуьлда асхьабашна, гӀангина, гӀазотехь и марха бутт тӀабале, хӀорш гӀазоте а бахана, цига гӀазотехь кхелхина волаш вола шиъ гӀазот, шиъ шахӀид, шахӀид оал-кх царех, пайхамарца дина бакъ гӀазот ду из. ТӀаккха и шиъ а гина цунна, цул тӀехьа хӀорш цигара оцу гӀазотера цӀа а баьхкина, марха бутт кхаьбба, и марха бутт дӀабаьлча, тӀаккха кхелхина волаш вола асхьаб гина, тӀаккха и шен меттахь кхелхина волаш вола асхьаб, из Далла гергахь долаш долча даржашкахьа, из готтара а Далла герга вахана гина цунна, важа гӀазотехь кхелхина волаш вола шиъ шахӀид, и шиъ а, тӀаккха мел а юхкӀегара таӀана гина цунна, тӀаккха из пайхамарга хеттанза цо, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта гӀангина шена гӀазотехь кхелхина волаш вола, хӀуц марха бутт тӀабале, вайца хилла волаш вола вай ши накъост, ши шахӀид, и шиъ оцу шиннал а дуккха а гӀазотехь кхелхина волаш, шен меттахь кхелхина волаш вола вай накъост, из Далла гергахь, Далла герга вахана йоккха юкъ яр цу шинна юкъахь аьле, иштта и хьахийна пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро элар боху, Даьлера салам-моаршал хуьйла, оцу шен меттахь кхелхина волаш вола оцу асхьабо Рамадан бутт кхебари цо, кхебар, Рамадан бутт чухь иштта ламазаш дири цо, дир, буьйсанна таравихь ламазаш дири цо, дир, къиям дири цо, дир аьле, цул тӀехьа дуй биира пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, والذي نفس محمد بيده, Мухьаммада са а дегӀ керахь долаш волча Делах дуй ма буъ ша, тӀаккха оцу мархий бутт кхаба а кхаьбна шен меттахь велла волаш вола оцу асхьабаний, гӀазотехь кхелхина волаш вола оцу шина шахӀиданий юкъехьа, ما بين السماوات والأرض, стигланий латтаний юкъахь йолаш йола юкъ ма ю Далла гергахь, оццул герга вахана хилла и асхьаб, и гӀазотехь кхалха ца кхелхинехь а, и Рамадан батт чу нийсса а велла, оцу Рамадан батт чохь шен кхаба ма дезара марха а кхобуш, буьйсанна шен де дезаш дола къиям деш, шен таравихь ламаш деш, цо и бутт чакхбаккхар бахьан долаш, Далла гергахьа оццул тӀаккха герга вахана хилла из. Цундела мархий бутт чӀоагӀа беза бу, еза ха ю, тӀаккха ма хуьлла кхунах йолаш йола хан эрна дӀа ца юхача, иштта яккха хьажа везаш ву бусалба саг. Доккха ниӀмат ду-кх из укх батт чохь Дала вайна тӀехь даржийна долаш долча ниӀматашха доккха ниӀмат ду бусалба саг укх чохь нийсвалар. ХӀана аьлча цхьаволча ер бутт тӀекхача, шен Ӏовжал тӀекхаьчача, кхалха а кхелхина, иштта хӀара кхаба ницкъ ца кхочуш висна, вож могаш воцуш вис, вож кхы бахьан лазар кхетий вис, хӀара кхаба йиш йоцуш. ТӀаккха хьо могаш а хилча, Дала хьона ниӀмат делла а хилча, хьо укх чохь нийсвина а хилча, ма хуьлла, тӀаккха хан эрна дӀа ца йохийча, Далла Ӏибадат дар царна яккха хьажа везаш ву. ثلاثة, кхо саг ву, боху пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, لا ترد دعوتهم, церан дуӀа Дала юхатухуш дац, боху, الصائم حتى يفطر, марха долуш волу стаггий, цо марха дасталлалца марха кхобуш волу саг, багахь марха долуш волу стага, цун дуӀа а Дала юхатухуш дац, والإمام العادل, Ӏедале волуш волу имамий, ودعوة المظلوم, шена зулам дина волуш волу мазлум, тӀаккха цо дина долуш долу дуӀай иза Дала юхатухуш дац, боху. И кхо дуӀа: يرفعها الله فوق الغمام, Дала оцу кхаа саги дина долуш долу дуӀа, иза гӀамам мархан шин тӀехула хьала а айдо я, وتفتح له أبواب السماء, стигланийн неӀарш хьайоьллуш ю. ТӀаккха ويقول الرب, тӀаккха Дала ала олу боху оцу дуӀана, оцу кхаа саго дина долуш долчу дуӀана стигланаш Дала неӀарш хьайоьллуш ю, цул тӀаьхьа Дала олу: وعزتي وجلالي, шен сийлаллех, возаллех дуй ма бу ша, لأنصرنك ولو بعد حين, тӀаккха хӀинца гӀо ца дахь а, цхьа хан яьлча дина а, хьона гӀо ца деш Ӏийр ма вац ша, хьан дуӀана жоп ца луш Ӏийр ма вац ша, аьлла, иштта Дала жоп луш ду боху и кхо дуӀа. Цундела багахь марха долуш хенахь а, марха кхобуш волуш хенахь а доӀанаш дукха дар, дукха дан дезаш хилар билгалдолу вайна оцу хьадисах. Ибну Ӏаббасах дуьйцу, رضي الله عنهما, Дела реза хилва цу шинна, قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, пайхамар муха хилла мархий баттахь, цо тӀаккха мел сихо еш хилла цо дика белхашка, пайхамар вар, боху Ибну Ӏаббасо, عليه الصلاة والسلام, أجود الناس, тӀаккха нахах эггара тӀех комаьршалла гучайоккхуш комаьрша вар иза, боху. وكان أجود ما يكون في رمضان, Рамадан баттахь гуттар а чӀогӀа комаьрша хилла иза, комаьршалла гучайоккхуш хилла цо. Рамадан бутт боцучу хенахь а أجود الناس хилла ву иза, нахах тӀех комаьрша волуш. ТӀаккха Рамадан бутт боцучу хенахь оццул комаьрша а волуш, цул тӀаьхьа Рамазан баттахь гуттар а чӀогӀа комаьршалла гучайоккхуш хилла цо, حين يلقاه جبريل عليه السلام, Жабраил малайк цунна тӀе а дуссуш, فيدارسه القرآن, тӀаккха Къуръан цо цунна дӀа а хьоьхуш, оцу Жибрило, оцу мархий батта чохь, فلرسول الله صلى الله عليه وسلم, и Жабраил цунна тӀедуссинчу хенахь, и Къуръан цунна дӀахьеха а, тӀаккха оццул чӀогӀа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу Жабраил цунна дуьхьал кхеташ хилла-кх, أجود بالخير, массо а хенахь и Жабраил цунна тӀедоьссинчу хенахь дика белхашкахь хьийзаш волуш, оцу дика белхашкахь цо сихо еш, оцу дика белхашкахь шен хан дӀайохийча, иштта карора иза оцу Жабраилан, عليه الصلاة والسلام, من الريح المرسلة, цхьа сиха хьокхуш болу мох санна, иштта чӀогӀа сиха хьийзаш хилар пайхамар, عليه الصلاة والسلام. وكان جوده, цун комаьршо, цо гучайоккхуш хилла вайн комаьршо аьлча, дуьххьала иза цхьа рицкъ дӀадаларца, цхьа даьхни дайарца ду моьтту вайн. Пайхамара комаьршо, عليه الصلاة والسلام, сенца хилла аьлча, يجمع أنواع الجود, оцу комаьршонна дерриге а некъаш гулделла хилла пайхамаригахь, عليه الصلاة والسلام, من بذل العلم, цо Ӏилма дӀахьоьхуш хилла, Ӏилма дӀалуш хилла, والنفس والمال, тӀаккха даьхнашца хилла цун шен йолуш йолу хӀума, тӀаккха сагӀана дӀалуш яа хӀума хийла иза, тӀаювха хӀума хийла иза, кхидолуш долу даьхни хийла иза, لله عز وجل, Делан дуьхьа дӀалуш хилла-кх цо, في إظهار دينه, шен дин гучудаккхаргахь хилла цун и ша бо болх, وهداية عباده, ший лаьш нийсбаргахьа а, Даьла лаьш нийсбаргахьа а, وإيصال النفع إليهم, тӀаккха оцу Даьла лаьшка милла болаш ба пайда дӀакхачош а иштта хила, بكل طريقة, массо а некъаца, Ӏилма дӀадалар хуьйла из, е дин тӀехьа нисвар хуьйла из, е цунна гӀо дар хуьйла из цхьан белхагахь, е даьхнашца, е кхыйолча хӀуманца цунна гӀо дар хуьйла из. وكان جوده يتضاعف في رمضان. Рамадан баттахь цун жудал, тӀаккха цун камаьршал а совдолаш ду-кх, иштта вайниг а хир ду. لشرف وقته, хӀунда аьлча и Рамазан бетта хан из сийлалле бахьан долаш, и дукха сийлахь хилар бахьан долаш. ومضاعفة أجره وإعانة العابدين فيه على عبادتهم. ТӀаккха Ӏабидин шин Даьла лаьш шин гӀо деш, царна Ӏибадат дар тӀехь, цаьрга Ӏибадат дойташ, тӀаккха гӀо деш иштта хила. والجمع بين الصيام وإطعام الطعام, марха кхабарний, даа хӀума даларний юкъахьа юкъ гулъяр, из من أسباب دخول الجنة, стаг ялсмала чу вуьгуш долча бахьанех бахьана ду из. ХӀунда аьлча Абу ХӀурайратах дийцина хьадис ду, رضي الله تعالى عنه, Даьла реза хийла Абу ХӀурайратана, عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال, пайхамаро элира аьлла: من أصبح منكم اليوم صائما. Пайхамаро ший асхьабашка хаьттина-кх, رضي الله تعالى عنهم, Даьла реза хийла пайхамара асхьабашна а, тӀаккха: من أصبح منكم اليوم صائما, шух тахан Ӏуьйренга ваьлла мила ва аьлла хаьттина пайхамаро марха а долаш. فقال أبو بكر, аьлла, Даьла реза хийла Абу Бакрана, ша ва аьлла, марха а долаш Ӏуьйренга ваьлла ва ша аьлла. قال, пайхамаро хаьттира, عليه الصلاة والسلام: فمن تبع منكم اليوم جنازة, жаназат тезет вахана цигахь дакъа дӀадуллаш, оцу юкъахь хилла дакъа дӀахьош кешнашка юкъахь хилла мила ва шух аьлла, Абу Бакра элира, Даьла реза хийла Абу Бакрана, ша ва аьлла. قال, пайхамаро хаьттира юха, عليه الصلاة والسلام: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا, мискача сагана тахан яа хӀума хьаелла аша аьлла, шух хьаелла аьлла хаьттира. قال, Абу Бакра элира, ша елла аьлла, Даьла реза хийла Абу Бакрана. قال, цул тӀаьхьа пайхамаро элира: فمن عاد منكم اليوم مريضا, цомгуш саг, могаш воцуш вола саг, чохь висина меттахь кӀалвисина волуш вола саг, цуьнга хьажа, цунна зерате мила вахана шух аьлла. Абу Бакра элира, Даьла реза хийла Абу Бакрана, ша ва аьлла. قال النبي, цул тӀаьхьа пайхамаро элира, عليه الصلاة والسلام, тӀаккха марха долуш хилари, цул тӀаьхьа тезет вахари, дакъа дӀадуллушчуьнга юкъахь хилари, мискача сагана яа хӀума ялари, цул тӀаьхьа могаш волуш волу сагана зерате вахари. ТӀаккха биъ болх бу-кх цо цигахь хьахийна. قال, пайхамаро элира, عليه الصلاة والسلام: ما اجتمعن في امرئ إلا دخل الجنة. И белхаш къонахчуьнгахь цхьана дийнахь гуллур ма бац, тӀаккха и стаг и белхаш шегахь гулделла волуш вола, тӀаккха ялсмала чу а вахана бен аьлла. Цундела окху биъ балха юкъахь хьахийна болуш болу марха хилари, цул тӀаьхьа мискача сагана яа хӀума ялари, и ши болх гулло, тӀаккха цул тӀаьхьа нагахь санна тезет яла меттиг хилахь, хьахеза тезет ялахь, марха баттахь готтур чӀогӀа вайна и болх хьоьга гулбалийта а, ялсмала чу хьо вуьгур волчу бахьанех бахьана хьоьгахь хилийта а, тезет дӀавахар, цигахь дакъа дӀадуллушчуьнгахь юкъахь хилар иза а, цул тӀаьхьа могаш волуш волу сагига хьажа вахар а. Иштта и белхаш сагигахь гулделчи, цхьана дийнахь уьш гулделчи, и саг ялсмала чу вуьгуш долчу бахьанех бахьана хуьлу цунах. Иштта оцу мархина гӀиллакхашах а, суннаташах ду: أن يستحضر الصائم قدر نعمة الله تعالى عليه, лекха волчу Дала шена тӀехь делла долуш долу ниӀмат иза хьадалор, и ниӀмат шена дагахь латтош хилар. ХӀун дара иза аьлчи, بالصيام حيث وفقه له, Дала и марха кхабийта Дала шена товфикъ даларна, Дала шена гӀо дарна, Дала шена и кхетам баларна, ويسره عليه حتى أتم يومه, тӀаккха и марха шена атта а дина, шен ди чакх а далийча, иштта Дала шена и товфикъ даларна, шена гӀо дарна, Дала гӀо деш ду-кх вайна и марха кхаба, وأكمل شهره, иштта и бутт а шен камил байтина хьалбузийтарна. فإن كثيرا من الناس حرموا الصيام, хӀунда аьлча дуккха а нах бу, Дала и товфикъ дала а ца луш, Дала и гӀо а ца деш, и марха кхабар Дала шайна хьарам дина, и марха ца кхобуш, и кхаба могашалла йолушехь, и кхаба аьттув болушехь. Цхьаберш, имма вай хьалха ма-аллара, بموتهم قبل بلوغه, оцу марха бутт чу кхачале хьалха, тӀаккха шайн Ӏожалла тӀе а кхаьчча, кхалха а кхелхина, иштта ца кхобуш бисна уьш, أو بعجزهم عنه, цхьаберш и кхаба ца луш кӀалбисина бу, أو بدلالتهم, цхьаберш шайн тилар чохь болуш и кхаба дезий ца хууш, масала, я цуьнгахь долуш долу Ӏилма доцуш, иштта ца кхобуш берш бу, цхьаберш عن القيام به, тӀаккха и кхаба дезий ха а хуушехь, Дала парз даь дуй хууш, хьа и ца кхобуш, цунах дӀабирзина, иштта бераш ба. ТӀаккха Дала хьо царех ца веш, Дала хьона и товфикъ делла, Дала хьоьга и мархий бутт кхаба а кхаьбича, тӀаккха иштта и хьа товфикъ даларна даимана цу ниӀматана хастам беш, шукр деш хила веза бусалба саг. Далла хастам бе беза цо على نعمة الصيام, оцу мархана ниӀматана. ТӀаккха хӀунда аьлча и марха سبب, бахьан долаш да, لمغفرة الذنوب, хьа къиношта Дала гешт деш бахьан да из, تكفير السيئات, хьа саййиаташ, хьа къинош, хьа воча хӀумаш дӀадохаш каффарат да из, ورفعة الدرجات, хьа даржашка Далла гергахь хьо хьалаайвеш, иштта да и марха, في دار النعيم, ялсмала чухь ниӀматах ша юзина хила йолаш йола. اجعلوا همكم دائما, даиманна шоай хӀиммат, шоай ойла марха кхобуш ва, فيما يرضي الله, Даьла реза волаш долча хӀуман тӀехь хила еза бусалба сага ойла даиманна тӀаерзийна, хӀунда аьлча Даьла лай я из Ӏуйранга ваьлча, е суйранга ваьлча, тӀаккха цун ойла даиманна а АллахӀаца хилахь, АллахӀ шена реза волаш долча хӀуманца а хилахь, تحمل الله سبحانه حوائجه كلها, оцу лайи ший ойла Даьлаца хӀоттийна волаш вола цунна хьаваиш, цун хьашташ АллахӀо шена тӀа а лаьца дӀахьор долаш да, уьш кхоачашдийр долаш да. وحمل عنه كل ما أهمه. Кхо са мел гатдеш дола хӀума, кхунна гӀайгӀа мел йолаш дола хӀума, из АллахӀо дӀахьор долаш да, нагахь санна хьа ойла ахь АллахӀаца хӀоттийна хилахь. فرغ قلبه لمحبته, тӀаккха АллахӀо и хьа хьашташ а, ахь са гатдеш дола хӀуманаш а, уьш Дала дӀадаьхьча, Дала уьш хьа кхоачаш а деш, хьо царех Дала паргӀатваьккхача, хьа дог тӀаккха паргӀатдолаш, Дала хьа и паргӀатдоаккхаш, АллахӀ хьона дукха веза а, тӀаккха АллахӀ ахь хьехо а, АллахӀ хьа даг чухь хила а. ولسانه, тӀаккха Дала хьа мотт паргӀатбоаккхаш, لذكره, Даьла хьехо. وجوارحه, тӀаккха Дала хьа меженаш а паргӀатйоаккхаш, لطاعته, Далла мутӀахьа хила. وإن أصبح, бакъда къонах нагахь санна из Ӏуйранга волаш, е суйранга волаш, цун коьрта йолаш йола хӀиммат, цун ойла, цо сагатдеш дола хӀума дуне хилахь нагахь санна, тӀаккха Дала фу ду аьлча, цо сагатдеш дола мел дола хӀумамаш, цун ойланаш, цун гӀумамаш а оцу лайна шен дӀа тӀайорг цо, وإن كادها, тӀаккха оцу лайо ша кхоачашде дезаш, иштта дӀа тӀадорг и лай оцу ший сингаттам шийца ша вита лекха волча Дала. ووكله إلى نفسه, ший дегӀана вакил вай, тӀаккха Дала цхьа гӀо а ца деш вуьту из. فشغل قلبه عن محبته بمحبة الخلق, тӀаккха цун дог иштта волаш волча лайи дог, из Даьла везарца машгӀул хила дезаш дола, Даьла везарца машгӀул ца хулаш, тӀаккха кхыдолаш дола халкъ, дуне делахь а, тӀаккха из дезарца машгӀул хул цун, цун мотт Даьла хьехорах тӀаккха машгӀул ца хулаш, Дала кхоьллина долаш дола халкъ хьехадарца тӀаккха машгӀул хул. وجوارحه, тӀаккха цун меженаш, عن طاعته بخدمتهم وإشغالهم, Далла мутӀахьа ца хулаш, Далла гӀулакх ца деш, нахана гӀулакх дан хӀутту цун меженаш, тӀаккха иштта Далла Ӏибадат дарах дӀаверза из саг. Цундела Дала ший сийдолча Къуръан чу аьлла: أستعيذ بالله، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. صدق الله العظيم. ТӀаккха Даьла хьехорах, ший ойла Далла тӀа яхийтарах дӀавирзина волаш вола стаг, цунна шайтӀа тӀахоттавар ду оаха, боху, оцу шайтӀано даиманна тилвеш, тӀаккха даиманна нийсача новкъа дӀа а хьийзош, иштта лелавар ву из, فهو له قرين, даиманна а цунна къарин долуш, цуьнца хир ду и шайтӀа аьлла, Дала лардойла вай цунах. Цундела бусалба сага ойла къаьстина мархий бутт чохь даиманна а Дела реза хир волуш болчу балха тӀехь, Дела хьехорца, Дела дагахь латторца, иштта Дала шена и ниӀмат даларна, ша оцу мархий бутт чохь нисварна а, марха шен кхабийтарна а, цунна оцу бетта хьурмат дайтарна а, Далла хастам беш, Далла шукру а деш, иштта оцу ойланца хила веза. ТӀаккха вай сийлахь хилла волчу Дала дика хӀума хьаэца а, вон хӀума дӀататта а иман, собар, тавфикъ лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.